Assalamualaikum. Selamat datang ke channel Nazir Abdullah. Channel yang membincangkan berkaitan alam pembonsaian. Pada perkongsian video tutorial pada kali ini, saya akan kongsikan kepada teman-teman ya, salah satu cara kita membentuk bunga kertas. Okey, baiklah teman-teman, sebelum saya meneruskan perkongsian saya pada kali ini, silakan teman-teman untuk mengaktifkan tombol notifikasi agar teman-teman dapat membantu memperkembangkan channel Nazir Abdullah. Terima kasih. Okey, baiklah teman-teman, di sini saya ada sediakan sebuah pokok bunga kertas, dengan ID Singapura ya. Ini adalah hasil semaian batang ya teman, semaian batang ya. Ini adalah hasil semaian batang. Okey, di mana untuk perkongsian pada kali ini teman-teman, saya akan berkongsikan kepada teman-teman semua ya. Salah satu cara kita membentuk pokok bunga kertas Singapura untuk menjadikan sebuah bahan bonsai. Okey, sebuah bahan bonsai teman, ini masih belum menjadi sebuah bonsai lagi, kita akan menjadikan ia sebagai sebuah bonsai. Okey, sebelum itu teman-teman, sebelum anda melakukan sesuatu kepada pokok bunga kertas ini teman ya, anda hendaklah terlebih dahulu, ini adalah terutamanya kepada teman-teman yang ingin menjadikan pokok bunga kertas ini sebagai sebuah bahan bonsai ya teman, dan seterusnya insyaAllah masa akan datangnya akan menjadi sebuah bonsai. Okey, pertama sekali apa yang anda perlu ketahui di sini ialah teman, untuk membentuk sebuah bonsai, anda hendaklah memikirkan gayanya terlebih dahulu. Gaya. Maksud saya teman di sini ialah sama ada anda hendak membuat gaya pokok bunga kertas itu dengan sebelum itu ya teman-teman ya, antara ciri-ciri ataupun syarat-syarat utama sebelum kita membuat pokok bunga kertas menjadi sebuah bonsai ialah teman-temannya, ia hendaklah ada mempunyai kriteria seperti berikut. Pertama, mempunyai batang yang bengkang-bengkok ataupun batang yang lurus. Yang kedua, ia mesti mempunyai akar yang dapat kelihatan akarnya. Yang ketiga, ia mempunyai yang dinamakan sebagai kanopi ataupun bentuk D3 ya, bentuk tiga segi ataupun bentuk piramid, bentuk gunung ataupun bentuk payung. Okey. Untuk ketiga-tiga bentuk ini teman-teman, ini tergantung kepada bagaimana keadaan hasil daripada semaian batang pokok bunga kertas anda itu. Sama ada ia melurus, mana ke tengah lurus teman, menegak ke tengah ke atas, ataupun condong ke sebelah kanan ataupun condong ke sebelah kiri. Ini tergantung ya kepada bagaimana keadaan batang pokok bunga kertas anda lakukan semaian dahulu. Okey. Pada perkongsian pada kali ini teman, kita melihat lepas itu ciri-cirinya lagi ya teman ya. Pastikan pokok bunga tersebut memiliki dahan ya, dan juga mempunyai ranting-ranting yang banyak dan juga yang rimbun. Okey, lepas tu pastikan ia mempunyai ranting-ranting yang rimbun dan daun yang juga rimbun, dan insya-Allah bunga juga nanti rimbun. Itu adalah di kemudiannya, itu adalah beberapa faktor ya teman, beberapa faktor yang perlu ada kepada pokok bunga kertas yang kita ingin jadikan sebuah bahan bonsai. Okey. Baiklah teman-teman ya. Untuk kita melakukan ataupun untuk kita membentuk pokok bunga kertas ini menjadi sebuah bahan bonsai ya teman, kita perlu melakukan beberapa peralatan yang kita perlukan untuk melakukan proses tersebut. Okey. Di mana untuk perkongsian pada kali ini teman-teman, kebiasaannya teman, dalam proses untuk kita membentuk pokok bunga kertas kita menjadi sebuah bahan bonsai, kita memerlukan melakukan beberapa perkara. Sepertinya kebiasaannya kita akan melakukan pemangkasan ya. Kita akan potong ranting-ranting ataupun dahan-dahan yang kita tidak perlukan. Oleh itu kita perlu menyediakan beberapa bahan seperti peralatan seperti teman, gunting seperti ini ya. Kita lebih kepada memerlukan gunting ya. Ini adalah digunakan catok ya teman, untuk kita memotong dahan yang agak besar, dan juga gunting seperti ini. Okey, itu adalah antara beberapa peralatan yang perlu kita gunakan untuk kita melakukan pemangkasan atau pemotongan pada dahan-dahan yang terdapat kepada batang semaian pokok bunga kertas yang kita ingin jadikan sebuah bahan bonsai ini. Dan seandainya anda memiliki batang bunga kertas yang agak besar dan teman-teman ya, mungkin anda memerlukan gergaji lagi untuk memotong ya. Itu tergantung kepada bagaimana keadaan pokok bunga kertas yang anda ingin bentukkan itu. Okey, baiklah teman-teman, sekarang kita teruskan kepada proses membentuk pokok bunga kertas kita ini untuk menjadi sebuah bahan bonsai. Okey. Tipsnya ya teman-teman ya, pertama sekali sebelum anda melakukan pemangkasan atau pemotongan pada dahan-dahan yang terdapat pada
Semaian pokok bunga kertas Singapura ini ialah teman-teman perkara pertama sekali yang anda perlu perhatikan di sini ialah anda perhatikan di manakah gerak ataupun gerak dasar pokok bunga kertas kita ini. Okey, seandainya ia ke kanan, kita akan melakukan pemotong ke kanan. Seandainya ke kiri, kita potong ke kiri. Sekiranya ke atas menegak, kita potong ke atas menegak. Dan apa yang anda perlu perhatikan di sini adalah teman-teman, anda hendaklah menetapkan di mana tempatnya mahkota daripada pokok bunga kertas ini nanti. Dipanggil mahkota ya teman, ya berperingkat-peringkat. Mungkin ini sebelah kanan tinggi, ke kiri makin rendah dan ke kiri lagi semakin rendah. Di sini saya akan cuba untuk membuat pokok bunga kertas ini teman memiliki mungkin akan 3 step, 3 kanopi ya. Ini untuk kanopi 3 mahkota. Mahkota pertama di atas ini sikit ya. Teman ya. Okey, mahkota pertama atas sini sikit, yang kedua di sini dan yang ketiga di bawah ini. Jadi di sini saya akan cuba untuk membuat pokok bunga kertas ini menjadi ataupun memiliki 3 bahagian mahkota teman. Okey. Baiklah teman-teman. Kita akan teruskan membuat ya. Kita cuba sama-sama membuat pokok bunga kertas ini untuk kita jadikan sebagai sebuah bahan bonsai nanti. Apa yang penting di sini teman-teman, pastikan anda memastikan setiap ranting yang dahan yang anda kekalkan nanti teman, dahan itu tidak bersilang ya, tidak berlapis. Maksud saya tidak berlapis seperti ini, biarkan bersilang. Okey, bersilang dalam keadaan bersilang. Okey. Dan tembus ke belakang apabila kita lihat daripada depan. Itu adalah beberapa perkara yang kita perlu ketahui teman apabila kita ingin melakukan pemangkasan atau memotong dahan-dahan yang terdapat pokok bunga kertas ini, terutamanya pokok bunga kertas yang kita jadikan sebagai sebuah bahan bonsai. Okey, kita mulakan ya teman proses ya. Mulakan dengan bismillah. Okey, bismillahirrahmanirrahim. Pertama sekali teman kita potong saja dahan-dahan yang kita nampak tidak perlu dan yang tidak efektif untuk tumbuh, kita potong. Okey. Jangan takut teman-teman, kita potong jangan takut ya. Potong saja tak apa, dia insya-Allah akan tumbuh nanti ya. Insya-Allah. Okey. Dan yang seperti ini kita potong, nanti akan tumbuh lagi tunas-tunas baru ya. Bismillah. Tujuan kita memotong ini adalah teman untuk yang pertama sekali teman untuk mewujudkan bentuk bonsai yang kita akan buat kepada pokok bunga kertas ini. Okey. Kita potong yang berlapis macam ini teman, kita potong ya. Kita potong saya tak apa, kita potong. Okey. Kita potong. Okey, itu. Kita dapat antara dahan-dahan yang mati teman-teman, kita potong ya. Yang ke tengah seperti ini teman-teman kita potong juga. Kita tak perlukan, kita tak mau dahan ini nanti berlapis ya. Kita potong semua. Okey. Okey, ini kita potong. Ini pun kita potong. Okey, yang besar ni teman kita potong juga ya. Kalau kita nampak dia mati, kita potong. Ingat teman-teman, semasa dalam proses melakukan pemotongan ini kita potong semua bahagian-bahagian yang kita nampak mati ya teman, kita potong tidak ada masalah. Kenapa teman? Kerana kita bimbang akan bahagian yang mati nanti teman akan merebak ke bahagian lainnya. Jadi ini mungkin akan boleh menyebabkan pokok bunga kertas kita ini akan menjadi mati banyak tempat nanti. Okey. Kita potong. Okey. Kita tinggal ke atas sini. Yang ini kita potong ya teman ya. Kita potong dengan tangan. Yang ini kita potong juga. Okey. Kita akan adakan di sini, kita akan satu sini, mungkin ini kita potong juga ya. Kita lihat dulu, ini kita potong lagi. Ini pendek. Macam tu. Okey. Kemudian kita potong ini sikit. Nampaknya kita kena potong ini pendek sikit, teman. Potong ni. Okey, macam tu. Ini. Potong kat sini.
Tengok situ, macam tu. Ini kita potong pendek lagi ya teman-teman ya. Ini dah nampak kan dari sini naik ke atas, macam tu. Ini kita potong sikit lagi. Tu. Kita akan programkan di sini satu mahkota dan sini satu nanti di atas sini ya. Okay. Ini kita potong ya teman, yang buruk ni kita potong, yang kering ni kita potong. Okey, macam tu. Ini bahagian bawah, nampak kan? Macam tu. Nanti insya-Allah ni insya-Allah akan datang memang akan tumbuh lagi tunas-tunas baru ya teman, akan lebih lebat lagi sini nanti. Rimbun lagi. Saya kita potong lagi di sini ya. Biar agak sepadan, seimbang. Kita potong lagi ni. Okey. Itu nampak kan? Nampak tak sedikit. Okey. Ini kita potong juga teman, biar nanti tumbuh lagi tunas-tunas baru ya. Akan menjadi lebih rimbun nanti. Sedikit, ini pun kita potong sedikit. Okey, macam tu. Dan ini saya kita potong. Ini okey untuk sini. Okey sini. Nampak tu teman-teman ya, nampak bentuk kan? Dari kiri ke kanan seperti ini, okey. Insya-Allah ke depan akan tumbuh lebih lebat lagi teman, daunnya akan lebih subur lagi nanti, tumbuh ranting-ranting baru ya. Situ. Nah, kita akan dapat mahkota di sini nanti. Banyak ini kita pernah potong juga. Boleh sikit. Untuk melakukan pemotongan teman, ingat yang anda potong sebelah atas teman-teman, sebelah atas ya. Contohnya seperti ini teman ya. Ini adalah satu cara teknik kita melakukan apabila kita memotong teman. Ini contohnya seperti ini teman ya, saya contohkan ya. Ini teman ya, ini cabang kan ataupun nanti yang ke tepi, potong sebelah atas sini. Okey, jangan potong bawah ya teman, potong sebelah atas. Sebab apabila kita potong sebelah bawah seperti ini, seperti ini contoh seperti ini, kalau kita potong bawah ini teman, ini kan atas ranting kan. Kalau kita potong dekat sini, nanti tak ada ranting akan tumbuh ke sini sebab sini tak ada duri-durinya seperti ini. Sebab kebiasaannya tunas baru akan keluar pada bahagian duri ini teman. Nampak? Bahagian duri ni tempatnya keluar nanti seperti ini, nampak kan? Ada duri, ada ranting yang keluar ataupun tunas. Jadi kita potong bahagian atas seperti ini, okey? Atas. Seandainya tak ada seperti ini teman ya, contohnya seperti ini. Saya ambil contoh kepada teman-teman ya. Contohnya seperti ini ya teman. Melihat ya? Seperti ini teman ya. Okey. Tempat seperti ini, okey? Contohnya teman-teman inginkan nanti dahan baru tumbuh ke bahagian kanan seperti ini ya. Jadi anda potong pada bahagian atas duri ni, seperti potong sini. Okey, macam tu. Insya-Allah nanti ranting-ranting akan keluar daripada duri ni ke sebelah kanan seperti ini. Okey, itu adalah teknik anda melakukan pemotongan semasa anda melakukan program membentuk membentuk pokok mengatas anda ini menjadi sebuah bonsai yang akan tumbuh tunas ataupun wujud baru mengikut kebahagiaan yang anda kehendaki ya. Contohnya seperti ini, saya menghendakkan tunas ataupun cabang baru nanti tumbuh ke sini ya teman. InsyaAllah akan tumbuh ke sini nanti. Okey, itu adalah langkah-langkah ataupun cara-cara yang teman-teman perlu lakukan ya teman-teman apabila anda ingin membentuk pokok kertas anda menjadi sebuah bahan bonsai. Ini bahan teman-teman, belum menjadi bonsai ya, bahan dulu ya. Untuk membuat sebuah bonsai teman memang memerlukan sedikit masa ya. Jadi kita perlu banyakkan kesabaran. Okey. Kemudian teman, apa yang anda perlu lakukan setelah anda selesai melakukan pemotongan ataupun pemangkasan seperti ini ya. Langkah seterusnya teman, anda hendaklah meletakkan baja ya, letakkan baja. Kenapa teman-teman? Ingat setiap selepas kali anda melakukan pemotongan seperti ini, pastikan anda meletakkan baja ya, baja. Okey. Untuk perkongsian pada kali ini teman, saya akan kongsikan kepada anda, saya akan menggunakan baja NPK 1616 di mana boleh digunakan untuk membantu percepatkan kesuburan tunas-tunas baru seperti ini teman. Baja ini berwarna kebiru-biruan ya. Okey. Letak sedikit saja, tidak terlalu banyak teman ya. Tidak perlu terlalu banyak ya. Ini adalah untuk membantu mempercepatkan tumbuh-tumbuhnya tunas-tunas baru pada pokok kertas anda lakukan pemangkasan atau pemotongan tadi. Okey, kita buka dulu teman ya. Batu bata ini
Batu bata ini teman-teman ya adalah untuk membantu mengukuhkan ya teman-teman hasil semaian daripada batang pokok kertas ini dulu. Jadi memang ya sangat berfungsi dan berkesan ya teman-teman ya, di mana pokok bunga getah ini dapat tumbuh dengan subur ya apabila ia dalam keadaan yang kukuh seperti ini teman-teman. Nampak? Sekarang ia sudah kukuh ya, akar dia semua banyak. Walaupun dia sudah tumbuh akar banyak, saya masih lagi mengekalkan batu bata sepihan seperti ini teman untuk memastikan ia terus dalam keadaan yang kukuh. Sampai satu masa nanti teman, apabila kita sudah mendapati akar ini sudah banyak dalam pasu teman, baru kita akan mengeluarkan batu bata ini ya. Kita akan mengeluarkan semaian pokok bunga kertas ini sekali dan kita akan meletakkan di dalam pasu yang baru untuk kita membuat proses seterusnya. Okey. Okey teman-teman, boleh ya. Okey, teman-teman, kita akan lakukan proses seterusnya. Kita meletakkan baja ya. Di mana kita letakkan baja dalam ini dah tanam ini ya, ataupun dalam pasu ni. Okey, kita letakkan baja mana? Okey, kita ambil cukup dengan satu sudu makan cukup teman ya, tidak perlu terlalu banyak. Sebelum itu teman-teman ya, okey. Apa yang kita perlu lakukan di sini lah, kita akan cuba korek dulu ya teman. Kita korek dulu tanah yang ada pada pasu ini ya, kita korek dulu. Kemudian kita akan memasukkan baja itu nanti ya. Macam itu kita lakukan. Dulu sebesar teman, kita gunakan alat pengorek ya. Kita gunakan alat pengorek seperti ini. Okey, kita korek sikit ya. Korek sikit tanah dalam ni. Korek macam tu. Tak perlu terlalu dalam ya teman, korek saja. Tak perlu terlalu dalam ya. Korek sedikit saja. Ini adalah bertujuan untuk kita meletakkan baja ni teman ya. Kita letakkan baja nanti dalam media tanam ni. Kita korek dulu ya. Kenapa kita melakukan, kita mengorek ataupun menggali seperti ini teman? Ini adalah bertujuan untuk kita membantu ya teman, mengekalkan baja ini agar tahan lama sedikit ya. Mana tahu mungkin selepas kita melakukan pembanjaan ini nanti ya teman, cuaca hujan ya. Jadi baja itu masih lagi terdapat dalam tanah ini ya. Sebab ia tidak terkena siraman air hujan. Kebiasaannya teman, apabila kita membaja seperti ini ya, apabila terkena siraman air hujan tiba-tiba, kita tak tahu mungkin kita masa itu keluar dari rumah ya, kita ada urusan lain. Jadi baja ini masih lagi ada dalam tanah ini. Jadi kita korek sikit, kita ambil tak perlu banyak teman-teman ya. Ini bergantung kepada berapa besar ya teman, berapa besar saiz pasu yang anda gunakan untuk anda menanam batang daripada pokok bunga kertas itu ya. Tak itu ya. Tak perlu terlalu banyak teman ya. Tak perlu terlalu banyak. Tak macam tu. Okey, tak tepi-tepi ya, jangan terlalu dekat pangkal ya teman ya, dekat batang jangan ya. Okey, kemudian kita timbus balik ya. Macam tu. Timbus balik. Okey, macam tu. Kemudian kita letak semula batu bata tadi. Macam tu. Nampak? Okey, teman-teman, dah selesai ya. Dah selesai. Satu cara iaitu cara kita untuk membentuk bunga kertas untuk kita jadikan sebagai sebuah bahan bonsai ya. Untuk kita jadikan sebagai sebuah bonsai insya-Allah. Okey, baiklah teman-teman, saya rasa cukup sampai setakat ini dulu ya untuk perkongsian saya pada kali ini. Mudah-mudahan bermanfaat, terutamanya untuk teman-teman yang masih tidak tahu ataupun tidak mengetahui bagaimana cara untuk kita membentuk pokok bunga kertas hasil semaian kita untuk kita jadikan sebagai sebuah bahan bonsai. Itu dengan cara melakukan pemangkasan atau pruning ya kepada dahan-dahan dan juga ranting-ranting atau daun yang terdapat pada pokok bunga kertas tersebut. Okey, baiklah teman-teman. Seperti biasa teman-teman, sekiranya anda merasakan perkongsian saya pada kali ini bermanfaat untuk anda, silakan anda klik tombol subscribe, like, share dan komen supaya anda menjadi orang yang pertama sekali akan dapat mengikuti perkongsian terbaru daripada channel Nazair Abdullah, channel yang membincangkan berkaitan alam pembonsaian. Okey, bagi teman-teman yang masih lagi belum subscribe itu teman-teman ya, silalah subscribe ya, kerana subscribe itu sangat mudah. Marilah kita sama-sama berkongsikan ilmu yang bermanfaat. InsyaAllah kita juga akan mendapat manfaat nanti. Okey. Baiklah teman-teman, saya cukup sampai setengah dulu ya untuk perkongsian saya pada kali ini. Mudah-mudahan bermanfaat ya. Baiklah, seperti biasa teman-teman, sebelum saya mengakhiri perkongsian saya pada kali ini, marilah kita sama-sama berselawat kepada kekasih kita Nabi Muhammad SAW. Mudah-mudahan kita mendapat syafaatnya dari dunia sampai akhirat. Jom kita berselawat bersama-sama. Bismillahirrahmanirrahim.
Allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa barik wa sallim. Baiklah teman, cukup sampai setakat ini dulu. Salam satu bi, salam bonsai. Assalamualaikum. Bye bye.